titah, di bana angku Datuak. Aratinyo nan ka jadi kabanaran dek ambo sawaja iko kini, ruponyo lah tabik umpamo padi, lah taserak bak umpamo bintang, sambah sarato panitahan dari silang nan bapangka, jumalah karajo nan bapokok, kabake kami si jamu alek. Baa jokok manuruik pasa nan biasonyo, tantu satiok gayuang makanan sambuik, satiok kato makanan jawab. Namun baa lah tu kini, basuo nan bak pitua, jikok dapek surang tu umpamonyo, tantu lai ka dikuleti. Akan tatapi, dek kami namonyo, dek lai baduo jo batigo, tantu di sinan jokok rundiang dibawo jo baiyo, jokok kato dibawo jo mufakat. Baa tantangan pado itu, dek karano jalan tarantang ka ambo turuik, cupak tatagak ka ambo isi. Ko yo nak mintak pitua dek itu. Lah sampai itu. Mintak. Tantang tambah dek titah, taratik bangun tinggi, kalau di tukang maaf mintak, dek bana Datuak. Mintak. Ado nan jadi bana bagi ambo Datuak, namo sawaja ko kini. Kok gayuang nan tu makanan sambuik, kok kato makanan jawab. Kini ko sabalun gayuang ka disambuik, sabalun kato ka dijawab, namun duduak surang sampik, duduak basamo lapang. Kok diambiak duduak baiyo, tagak malah pintak tokok iyo, lalu Bana. Itu yang kedua, dari nan Cipaek, kato di Sabang, sampai biaso. Yo, ruponyo jokok di ambo namo itu kini, nan ambo tuntuik, kato nan bapitah tarang. Yo, pitua angku Datuak sapatah itu. Baa nan kini, sainggo lah gugur dari tampuak, lah pacah dari dahan namonyo. Insyaallah, jadi, rundiang diambiak jo baiyo, kato dibawo jo mufakat. Mananti pun itu cukup. Ma, Angku Datuak silang bapangka. Jalang jo Angku Datuak di panitah. Undang-undang dahulu kato baristinah, kamudian kato basicapek. Lai capek jo ambo kumbalian parundingan kabake Angku Datuak. Aratinyo, tantangan parundingan antaro ambo jo Angku Datuak tadi, iyo di padan nan diukua, di janji nan dikarang, sawajah duduak baiyo, tagak bajalan, bakato bamufakat. Kalaluannyo tantang itu namonyo, jokok senteng lai babidai, jokok kurang lai batungkuak di dunsanak. Arati senteng akan bilai, kurang akan tungkuaknyo tu kini. Pihak di gayuang nan ka manyambuik, isinyo kato nan ka manjawab, iyo ka ateh badan diri ambo tatumpah. Tapi, sungguah tatumpah ka ateh badan diri ambo, tantu indaklah pulo bana nan batulak. Hanyo a nan bana, nan gayuang tantu disambuik, nan kato tantu dijawab. Aratinyo bana, tantangan di gayuang akan sambuik, kato akan jawabnyo, tantangan pitua Angku Datuak tadi. Aratinyo nan jadi pitua dek Angku Datuak tadi namonyo. Tantangan alek kito ko tantu duo tigo parkaronyo. Nan partamo, iyolah alek si parampuan. Baa jikok di alek si parampuan namonyo? Lai Angku Datuak silang bapangka, jumalah karajo nan bapokok. Baa jikok di alek si laki-laki namonyo? Ado juo ko ipar jo bisan kami. Jauah nan ka datang, ampia nan ka tibo, nan ka patuik ka kito nanti. Ka bana itu pitua Pak Datuak? Bana tu. Ruponyo sabanyak pitua Pak Datuak nan ka tangah tadi, iyolah jokok didanga bunyinyo baiak, kalau dipandang ruponyo elok. Baa jikok di kami tu kini namonyo, di gayuang akan sambuik, di kato akan jawabnyo. Baa jikok di alek si alek si jamu Angku Datuak namonyo, pihak di kami laki-laki, jikok elok, alah saukuran tabang Angku Datuak. Jikok cucua, lah samo bak jari langik Angku Datuak. Jadi, pihak kapado si jamu Angku Datuak namonyo, Iyo, sado nan lah nampak di rumah tu, tu. Lah jadi, Datuak? Jalan ko tu, eh. Minta, Datuak. Tantang sambah jo titah, taratik jo badiri, elo jo sopan, maoh jo mintak, di bana di Angku Datuak. Iyo. Ado nan bali jana, bali bana kami, bagi Angku Datuak, nan sawajah ko ni. Tiap wado duduak, Angku Datuak, kok kurang susun jo nampak siriah, kok kurang atuak, kok kurang matang. Ah, tu bana tu. Iyo, lah lamo sampai, Angku Datuak. Nah, tu. Ruponyo sabanyak pituah Angku Datuak nan ka tangah tadi, iyo lah di dalam barih jo balabeh, di lingkuang adat jo pusako. Aratinyo, tantangan pituah Angku Datuak tadi, iyo basuo, bisuo juo nan bak pituah. Dek karano di hari nan sahari kini, di padan nan diukua, di janji nan dikarang, iyo kito ka mamakaikan adat sapanjang adat, mamakaikan barih sapanjang barih. Kalaluan tantang itu, tantu iyo di sinan andaknyo, nan tasogok kok datanyo balantaikan papan, kok licinnyo balantaikan kulik. Baa nan sakarang iko kini namonyo, pihak kapado duduak namonyo, kok kurang susunnyo nan bak siriah, kok kurang atuaknyo nan bak pambantu. Ayo nak pintak pituah dari kami, dari si jamu Angku Datuak. Ka bana itu, Tuan? Bana tu. Ruponyo sabanyak pituah Angku Datuak tadi, iyolah tapakaikan bana tando kuno, tando biaso, tando baradat bapusako. Kalaluannyo bana, dek karano kito ka mamakaikan adat sapanjang adat, mamakaikan barih sapanjang barih. Tantu iyo, nan babarih, nan bapaek, nan baukua, nan batabang. Jokok datanyo iyo balantaikan papan, licinnyo iyo balantaikan kulik. Baa namonyo tu kini, pihak kapado duduak namonyo tu, Datuak. Jikok kami layangkan pandangan jauah, kami tukiakkan pandangan ampia. Jikok kapado nan tampek duduak, Angku Datuak, lai mah, Angku Datuak. Bak pituah Angku Datuak tadi, iyo lai lah malatakkan sasuatu pado tampeknyo. Namun, daripado sabalik tantang itu, Angku Datuak, basuo nan bak pituah itu tadi, Angku Datuak. Kok kito ka iyo dek ka mamakaikan adat, Angku Datuak. Dek ka mamakaikan barih sapanjang barih. Di sinan tantu biasonyo, tantu iyo, kok ujuak biaso babalikan. Tapi, bak pituah, Angku Datuak, kok tasogok dek kito, iko namonyo, kok ujuak nan indak babarih, tantu ragu kami, Angku Datuak. Aratinyo bana, kok Angku Datuak indak lo ka bapanjang-panjang bana, kan baitu. Jadi, kok di ambo, bialah ambo tokok tanduakkan sajo, kan baitu. Kok siriah namonyo tasawok, Angku Datuak. Jadi, ragu kami mancaliak, Angku Datuak. Jadi, ambo yang Datuak, namonyo indak ka babaleh titah sambah bana. Nampak barang basongkoknyo. Ah. Cepat Datuak, jadi nyuruh nyo siriah, ambo baco bohongnyo, kan. Mangku Datuak. Ini nan bak pituah, Mangku Datuak. Namonyo, tantu nan kito ko, tantu ndak kasadonyo kito sampurna. Namun, namonyo kini, kok ambo jo Pak Datuak, namonyo lah anak bapak. Ndak ka babaleh bana titah jo sambah doh. Kalau lah takah ko kini, Angku Datuak, pihak kapado duduak namonyo, kan alah namo Angku Datuak. Nan tuo, iyo samo kito pamulia, Angku Datuak. Nan mudo samo kito kasihi. Bos sentiang bulai kurang katukuak dari jamu, Angku Datuak. Jadi, Datuak. Kita, Angku Datuak. Ditiliak aluang kato, ditimbang naraco adat, tembak nak tibo di sasaran, panah nak tibo di alamat, namonyo ukua jangko nak sasuai. Pihak kapado si janang kami nan ka tangah, Angku Datuak, kok kurang, kok nak sakali mancucua jadi langik, nak sakali juo ka urang tabang, atau nak Angku Datuak. Yo, lah sampai, Angku Datuak. Di jalannyo, Angku Datuak. Tantangan sambah dengan titah, taratik jo diri, elo jo tampan, maaf dipintak, jo bana, Angku Datuak, ambo jalan. Aratinyo, nan ka jadi bana di Angku Datuak sinan tadi namonyo, iyo basuo juo nan bak pituah. Dek karano kito tantu bunsai ka diulek, suri akan iyo kito pakaikan, jikok adat sapanjang adat, jikok baik sapanjang baik. Baa kalaluannyo tantang itu namonyo. Pihak kapado si janang kito nan ka di tangah. Kok indak sakali cucua nan bak hujan di langik, kok indak sakali induak nan bak hujan nan bak. Tagak siko. Ambo nak mintak pituah dari si jamu kami. Bana itu, pituah ambo. Bana itu. Ruponyo sabanyak pituah Angku Datuak itu, iyolah, lalui bak panah dirantang, janiah bak aia ditapisi. Baa juo di kami namonyo Angku Datuak, di si jamu Angku Datuak namonyo. Jikok senteng tantu bakulai, jikok kurang tantu bacukuak. Baa di kami tu kini, lai senteng akan bilainyo, kurang akan cukuak tu kini. Kok indak sakali induak bak ukuran tabang, kok indak sakali cucua bak hujan di langik, si jamu ka tangah, si janang ka tangah namonyo. Tapi di sinan namonyo, tantu iyo, jikok nan tuo, tantu iyo kito panggil nan tuo. Jikok nan mudo, samo kito panggil. Iko senteng,